Jotono no lamsogo ani channel o hingkai tamungno norok ani channel no subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement tei online information related video sanam hingga phaidi tini kaisa ketal notification ailainai hingga norok video no paithak jora tei naitongni kaham ka saimanani bagui hingga phaidi official notification ailaino omoka official notification obo rijak kha Humbai group oro address rijak tongo Bojangnagar Government Food Park Humbai Group Factory West Tripura hingka o jaga boni phone number abo tongo Humbai Group ni manager ni norok borok bai bo kwrwngui mano o jaga o interview najaknai interview hingka hingkai o jaga o tongo name of post tongo hingkai bo location o tlangjaknai tei number of post tongo khorok bwswk tlangjaknai tei education qualification tei experience tongo tei oro date of interview tongo interview bufuru najaknai o jaga o hingka haike no sales executive tongo tei o jaga product ni feedback o jaga o salary rwjaknai 10,000 khlaiui oro location kwbangma jaga o no tongo location norok nainai di hingka hingkai khoroksa khlai tlangjaknai o jaga o je location mention khlaijak o jaga o joto location no khoroksa khlai tlangjaknai o jaga o class oro higher secondary pass tei basic computer knowledge tongkhaino norok o jaga o interview rwmanai interview wngnai abo 10 tarik ni simi 15 tarik January 2023 jora tongnai haike no sales executive tei product feedback ni abo tongo tei kaisa abo o jaga o khai khorokni khlai tlangjaknai kaisa location o hingkai oro tongo Matabari o khai to khorok tam khlai tlangjaknai o jaga o same qualification o jaga o higher secondary pass tei computer knowledge nangnai tei date of interview bo 10 tarik ni simi 15 tarik o nangnai abo January 2023 ni abo sales executive tei product feedback o jaga o tongo tei kaisa manager sales hinui hingka hingkai obo hingka hingkai district wise rijak kaisa district go khoroksa khlai tlangjaknai abo hingka hingkai district oro joto district o no tongo tei o jaga o qualification hingka hingkai je graduate paijak tei knowledge tongna nangnai basic computer knowledge ni hingka hingkai omo interview wngnai abo 10 tarik ni simi 14 tarik jora hingka hingkai norok tongmungno interested tongkha norok ni qualification tongkha hingkai to norok interview rwui naimano tei kaisa tongo oro storekeeper with accounts o jaga bo district wise kaisa district o khoroksa khlai tlangjaknai abo hingka hingkai commerce je paijak tei store ni experience tongkha hingkai norok interview norok rwui mannai abo date hingka hingkai 11 tarik ni simi 14 tarik January 2023 rwjakha tei kaisa tongo machine operator o jaga o salary bo mention khlaijak tongo norok nainai di abo sodor bai jerainiya tongo oro hingka hingkai 12 ta kaisa sodoro 12 jon khlai tlangjaknai tei jerainiya o bo 12 jon khlai tlangjaknai oro experience tongna nangnai operation jese machine ni phano production obo interview wngnai abo hingka hingkai 14 tarik o no najaknai abo saljao no hingka hingkai tei kaisa tongo machine helper hinui obo salary hingka 6,000 rwjaknai omo bo sodor bai jerainiya o wngnai posting o jaga o hingka hingkai 20 ta tongo 20 ta khlai tlangjaknai o jaga o kaisa location o tei o jaga o nainai di education qualification obo 15 tarik o wngnai January ni 2023 interview wngnai experience tongna nangnai omo bo helper machine tei kwbangma tongo production head account tongo assistant account tongo obo sodor jerainiya o location o tlangjaknai posting tei o jaga o number of post bo tongo norok nainai di tei date of interview bo mention khlaijak tongo ang rirwani description o pdf no norok download khlai nainai di kaham kaiui bo post ni bagui bufuru bwswk jora tui tong the interview date tei bo date o interview najaknai norok kaham khai nainai di tei qualification rok norok bai mili tongkha hingkai to norok interview tongmung rwna musungkhai to interview rwui nai di hingkai oro tei kaisa tongo driver security guard ni bagui hingka hingkai amo factory o wngnai location hingka hingkai job location factory o wngnai abo 20 ta tongo o jaga o hingkai 13 tarik ni simi 15 tarik January 2023 jora tongo hingka hingkai norok tongmungno o je post mention khlaijak tongmani norok interview rwna musungkha hingka hingkai o jaga o sajak je candidate interested tongnai abo je location address rijak tongmani aboni 2 kilometers ni bisingo tongui tongkhai simi se norok apply khlai manai o interview o norok thangui manai
o jagao sajaka interview najaknai abo Bojong Nogor Government Food Park Humbai Group Factory Office West Tripura pin rijak tongo norokni joto documents tongmai mani Aadhaar voter ID PAN card tai je certificate tongmai mani original norokni je qualification original tai xerox copy matlangnai abo 12 ta ni simi chengnai 5 ta jora date to mention khlaijak tongo post no tai bor norok tai bo kam ko saimana bagui phone number rijak tongo norok contact khlaimano norok phone khainai ni jora rijak khoro 12 ta ni simi 4 ta jora norok tomung interested tongui tongkha norok apply khlaina musungkhai to norok apply khlaina di Kangka norani channel no subscribe khlaiya kongka subscribe khlai di tinin bagui amsunong situng jotono no hambai.